Ya dai ni anhte chyeju ngu ai hpe, anhte bai myit yu ai shaloi, tinang hte n ging dan ai hkam la lu ai hpe chyeju ngu ai re. Tinang manu shabrai n hkrat ai sha lu la ai hpe chyeju ngu ai re. Tinang n-gun atsam hte n lu galaw ya, langai ngai galaw ya ai hpe chyeju ngu ai re. Tinang manu shabrai n hkrat ai hkam la lu ai hpe chyeju ngu ai re. Ya dai ni anhte chyeju shakawn ai ngu ai hta, nambat langai, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta hkritung kaw na anhte grai shakawn wa sai. Hkritung kaw na ya dai ni ndai ahkying ten du hkra, dinghta mungkan ga ntsa hta tsap let asak hkrung nga lu ai nan, dai chyeju re. Bai na anhte hpan da ai chyeju, shani shagu anhte chyu nga ai nbung, anhte nga pra nga ai, anhte lang nga ai jan, shata, shagan, bai na Karai Kasang jaw ai nsin, nhtoi, Karai Kasang jaw ai hpan da ai chyeju ni re. Dai gaw kamsham tim, n kamsham tim hkam la lu ai chyeju ni re. Rai tim, langai mi nga, dai gaw kamsham ai ni sha lu la ai chyeju langai naw nga. Dai gaw Madu Yesu Hkristu a shalawt dat ai chyeju re. Haleluya! Dai chyeju gaw htani htana shakawn na lam re. Ya dai ni anhte shakawn ai ngu lam hta, anhte a madung, anhte a shakawn ai lam gaw hpa baw re ngu hpe, anhte hkam la let, sak hkrung lam hta gaw gap lu na matu, saw shaga dat ai re ai. Rai yang gaw, chyeju dum hkungga, chyeju dum ai hkungga ngu mi tsun sai i, chyeju ngu grai kaba. Anhte nsi nai si hte Karai Kasang hpe shakawn ai, kungdawn ai. Ya dai ni nga yang i, gumhpraw banzi ni kaw na hkra, ya byin hkum shi nga ai, ya prat gaw i, moi na zawn anhte yi sun hkauna galaw myit n re, ja gumhpraw tam ai, lungseng tam ai, lungseng tawn mung tawn, tinang tam ai lu da ai hpe tawn da na shakawn ai baw rai nga, a jat i. Rai yang gaw, Karai Kasang a chyeju laksan re ai. Rai yang gaw, chyum daw langai mi hpe anhte madat yu ga, Pru Mat Wa Laika daw kaba 23 daw kaji 16 hpe anhte rau sha hti yu ga. Yi hkauna galaw nna, nsi nai si nnan shu la ai shaloi, nlung nnan poi mung, shaning jahtum na nmut tawm hta nsi nai si dan shinggyin la ai shaloi, nmut shinggyin poi mung nang galaw lu na ndai. Rai sai, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe e, Egutu mung na lawt wa ai hpang e, shanhte hpe pru mat wa ai, i, Egutu mung na lawt wa hpang e, shanhte hpe galaw shangun ai gaw, poi kaba masum gaw, i, sanit nga ai gaw, poi kaba masum ngu ai gaw, tsun da gaw, ndai azuma poi ngu ai, sanit ya galaw ra poi nga, nlung nnan sha poi ngu nga, dai shawng nnan e, si nsi nai si hte sha ai poi. Bai na, nmut shinggyin poi ngu ai, dai gaw, shaning a jahtum shata kaw re ngu ai. Rai yang gaw, ya dai ni, American ni na, anhte sasana sa galaw wa ai, American ni a chyeju dum ai poi gaw, 1621 ning shaloi, dai shaloi shanhte America mungdan hpe e lu tam la nna, shanhte dai gaw hkai sun hkai la shaloi, hkam la lu ai shaloi, shanhte Karai Kasang a chyeju hpe dum wa, grai chyeju dum ai. Dai majaw Karai Kasang hpe shawng shakawn kungdawn ga, nga nna Karai Kasang hpe daw jau ai, chyeju dum ai poi re. Ya anhte poi gaw hpa baw poi re i, ngu ai shaloi, ya anhte gaw shawng nnan e ngai ai nsi nai si poi mung re zawn, dan la shu la ngut ai poi mung re ai, ngu i. Dai majaw, ya dai ni anhte a poi, ya dai ni anhte lu la ai, hkam la lu sai asak hkrung lam hpe sa daw jau ai, anhte lu ai n-gun atsam hte, ja gumhpraw hte, chyeju dum ai hkungga re, ngu hpe anhte chye lu na matu re. Mayat rai yang gaw, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe Egutu mung kaw nga ai shaloi, ndai poi ni hpe n galaw shangun ai, ndai poi ni n galaw ai, shakawn ai poi ni n galaw ai. Hpa majaw, Hparau ngu ai Satan a lata kaw du taw ai amyu sha ni re ai majaw, mayam re ai majaw, shakawn na lam n nga. Shanhte a matu shakawn na lam n nga, lawt na lam n nga, shani shana galaw shangun ai hpe galaw ra ai, kam tim galaw ai, n kam tim galaw ai. Kaji kawa ni mayam, tinang a prat hta mayam, tinang kashu kasha ni a prat hta mung mayam, mayam numshu mut wa ni. Dai gaw shanhte Karai Kasang hpe shakawn ai lam n nga. Ndai pru mat wa ai, shawng daw de hti yu mu. Ndai Pru Mat Wa laika daw ba 15 a shawng daw de, 15, 10 jan du hkra shakawn ai ngu ai n nga. Rai yang gaw, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw, Egutu mung kaw na, hpa baw hku na galaw la ta, ngu ai shaloi, sagu kasha a asak asai hpe sat nna, Pru Mat Wa laika daw ba 7 daw kaji, daw ba 12 daw kaji 7 hta re. Rai yang gaw, hkadun de hkanoi gaw sai hpe chya da u, dai kata kaw rawng ai ni, shan hpe sha u, hka ai ntsin hpe lu ra na. Dai shaloi Yehowa gaw Egutu mung hpe jeyang wa na shaloi, kasha alat ni yawng hkra hpe sat wa na shaloi, dai sai a kata kaw rawng ai ni gaw lawt lu na. Dai shana Yehowa dinghkren wa shaloi, kaja wa nan Karai Kasang a ga hpe madat let, taw shang lawt lu mayu she ngu yang, lawt mayu ai she ngu yang me, sai chya shangun ai gaw, hpa mung n seng ai ngu n kam yang gaw, n lawt na re, dai hku rai nga. Israela amyu sha ni gaw, kaja wa dat dat ai Mawshe a ga hpe madat mara hte shanhte galaw ai. Galaw ai shaloi, sagu kasha asak asai hte shanhte Egutu mung na mayam prat kaw na shanhte lawt mat wa ma ai. Dai shaloi, nawng hkyeng wora hkran du ai shaloi, Pru Mat Wa laika daw ba 15 daw kaji 1, 2 kaw du wa shaloi she, Yehowa gaw anhte a Karai Kasang re, anhte ngai ji ngai wa ni a Karai Kasang, anhte a kamsham ai, anhte nawku ai Karai Kasang, shi gaw anhte hpe shalawt ai lam hpe shabyin sai law, nga na, shanhte shakawn kungdawn ma ai. Dai shaloi she nambat langai shanhte a matu shakawn hpa la re. Tsun yu wa ya, dai ni anhte a shakawn hpa lam, ngu ai lam, nsi nai si hte mi shakawn kawn, hpa lam hte mi shakawn kawn, shakawn ai lam ngu ai a npawt gaw, lawt ai lam kaw na re, ngu hpe tsun yu. Dai lawt ai lam gaw chyeju dum ai law, ngu lam hpe shabyin ai. Myit yu ga, nawng hkyeng wora hkran du ai shaloi, kade kabu na, hpyen ni mung hpang kaw shadut na hkan taw nga htat matu, shawng kaw nawng hkyeng panglai din taw sai, kara hku nan n mai byin mat. Dan e manu mana ginjum chyat nga ai hkying ten hta e, Yehowa Karai Kasang gaw nawng hkyeng lahkawng brang n mai byin ai kaw na, mai byin ai hku na Karai Kasang gaw shabyin ya lu. Dai gaw Karai Kasang re ai lam hpe sakse madun ai lam re. Nawng hkyeng wora hkran du ai shaloi, hpyen ni mung, Israela amyu sha ni lai ai zawn sha mai lai na shadu nna, gumra hte nawng rai na, nawng hta gumpye si mat wa hkrum ai. Dai shaloi tsun yu ai gaw, wora hkran du ai shaloi she, Yehowa Karai Kasang hpe shakawn ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai hpang she ndai Pru Mat Wa laika 20 jan wa jang ye, she Karai Kasang hpe shakawn na matu, Egutu mung kaw na gara hku shalawt wa ai ngu hpe mung myit dum nna shakawn ai poi ni hpe galaw shangun ai. Matsi n rawng ai muk ni hpe sha shangun nna, Karai Kasang hpe shakawn shangun ai hkying ten ni nga. Bai na, nsi nai si shu la ai ten hta, gat hkai ai ten hta, nmut hkam la lu ai ten hta, chyeju shakawn poi kaba galaw na hpe Karai Kasang gaw tsun da ai, ngu hpe tsun mayu ai. Tsun mayu gaw, ndai poi ngu ai, shakawn ai poi ngu ai a majing gaw, lawt ai chyeju kaw na byin wa re ngu hpe, nu wa ni hpe dai ni mu shangun mayu ai. Bai na, anhte nambat langai, Karai Kasang hpe hkungga nawng ai, Abela hte Kaina a asak hkrung lam hpe yan da gaw, sumla mung soi da i. Rai yang gaw, Abela mung Karai Kasang masat da ai shaloi nga tsun ai. Dai shaloi e, Abela mung shi rem ai sagu bainam ni kaw na, sagu tsawm htap ai hpe la nna, hkungga nawng ai da. Rai yang gaw, shi a kahpu Kaina mung dai hte maren, shi gaw hkai sun galaw wa re majaw, hkai sun kaw na nsi nai si hpe la nna, kaja wa nan shi hpe Karai Kasang hpe daw jau ai. Rai timung, Abela a hkungga hpe gaw Karai Kasang hkap la ya nna, Kaina a hkungga hpe gaw n hkap la ya. Wai, hpa baw byin ai? Hpa majaw i? Tawng e n kaja jaw na i, nkau mi tsun ai gaw, akip akap re jaw na rai nga ai nga. No, n re. Jaw ai ngu na kaja dik htum ai. Hpa majaw Kain gaw bu ai ngu ai. Hpa majaw hkrak dik ai, manu dan dik ai, shi na law sha gaw hkrak dik ai hpe, kaja dik ai hpe, daw jau ai majaw shi pawt ai rai nga. Rai yang e, nang hpa majaw pawt bu nga n ta, Karai Kasang gaw? Hpa majaw Kaina daram wa pawt bu nga n ta? Nang mai kaja galaw rai yang gaw, nang hpa majaw pawt na lam, n nga ai da. Rai yang gaw, nang, ma na ngai ndai n hkap la ya rai timung da, na a matu da, ningpawt ninghpang mali gaw, sanit kaw e, chyinghka lam makau gaw magun hpum nga ai, Myen hku nga yang, အပြစ်ဖြေရာယဇ်သည် ဝပ်လျက်ရှိ၏။ Tsun mayu ai gaw, mara hpe mai shalawt lu ai, Adam yan Ewa kaw na hkrat wa ai, mara hpe mai shalawt lu ai gaw, hkungga gaw asai asak rawng ra. Dai majaw Hebre 9:21 kaw gaw, asai ru hkaw lam n nga yang, mara dat ya lam n nga. အသွေးသွန်းခြင်းမရှိရင် အပြစ်လွှတ်ခြင်းမရှိ။ Karai Kasang gaw dai lam hpe, Adam yan Ewa hpe mung yubak mara galaw ngut ai hpang e, shan hkawng ai atsam hte shan hkawng lagum lap hpe, shan hkawng chywi matut nna bu ma ai. Rai tim hkraw wa ai, tinang atsam hte galaw da ai re majaw hkraw wa ai. N ngang kang lu ai. Hpang jahtum e hpa baw galaw ya ta, shan hpyi labu galaw ya ai. Shan hpyi lu na matu gaw asai asak hkaw ra ai. Lam mi hku tsun ga nga yang, Yesu Hkristu hpe tsun mayu daw re. Tsun mayu gaw ndai Kaina hte Abela a hkungga ngu kaw e, kaga lam n re. Mara hpe mai dat ya ai hkungga, chyeju dum ai law ngu ai maga de du na matu gaw, hpa baw kaw na shawng lawt ra? Israela amyu sha ni nga mung, Egutu kaw na asai asak hte lawt ra ai zawn, ya ndai hkungga kaw mung asai asak lawm ai rai ra ai, ngu hku na, Karai Kasang masat da lam. Dai majaw hpang jahtum gaw, kanau hpe she sat du hkra, dai Karai Kasang lajang da ya hku nyet kau ai, n hkap la ai. Hpang jahtum e shi a pawt sun dawm ai, shi a masha ni ga hku nga mana, ngai daram kaja jaw ai wa, hkrak sai le, dai gaw Adam yan Ewa sha tawn da ai, kaja n kaja namsi a, tatut hkrang shapraw wa Kain a shawng, kaja dik htum, kaja shagu tengman ai lam n re ai. Ja sai, jaw sai, ngu ai lam hku na daw jau rai na re. Rai tim, daw jau shagu Karai Kasang hkap la n re, hkungga shagu hpe Karai Kasang hkap la n re ngu hpe dai ni mu shangun mayu ai. Dai majaw, nawku ai ngu gaw tengman ai hku nawku ai, kaja n kaja hte nawku lu na re, n nga ai, tengman ai hte mung, wenyi hta mung, nawku lu na re. Nawku ai ngu gaw Karai Kasang masat da hku nawku baw she re. Anhte kam ai hku, shadu ai hku nawku n mai. Dai majaw Karai Kasang gaw n hkap la ya, Abela a hkungga hpe hkap la ya ai. Hpa majaw Kaina hpe gaw, 1 Yawhan laika daw kaw e, kaning nga da i nga hte, gumlau nat hte seng ai Kain ngu masat da. Taw shi hkungga nawng ai gaw Karai Kasang hpe she re wa me. Hpa majaw hte seng wa sata? Madu Yesu gaw tsun ai le, ngai hkang maga de n nga ai ni yawng hte gaw, ga re ai, san sha re. Gade mi kaja galaw n galaw ga, gade kaja ai hkungga mi daw jau taw tim, dai hte maren sha re. Dai majaw, asak asai lawm ai hkungga re ai, ngu ai hpe, dai ni anhte na lu na matu re. Dai majaw, shakawn kungdawn ai ngu ai gaw, Israela amyu sha ni mung mi tsun sai, nawng hkyeng pang lai a wora hkran daw hte she, shanhte hpe nawku ai lam, shakawn ai lam, hkungga nawng ai lam ngu ai hpang wa ai re ai. Ya dai ni hpa baw tsun mayu a ta? Anhte mung, ya dai ni Roma laika daw kaba 5 daw kaji 1 hta e, shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a Karai Kasang hpe mahku mara rai nga ga ai. Dai gaw, Hkristu a marang e, Hkristu a marang e. Ya dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku lu ai ngu ai, ndai lam mung, Yesu Hkristu hku na sha n rai yang, kadai wa mung, anhte a hkungga hpe Karai Kasang hkap la ya na lam n nga. Ya dai ni n lawm n mai. Ga shaka dingsa hta gaw, Yehowa n ta sa ai ten hta lata kaman n mai sa ai, ngu ai. Dai hpe magam gun nkau mi gaw gara hku sa hta la ai nga, nawku jawng sa yang alu lawm ra ai, lama ma gaw lawm yang she sa baw re nga n re. Ga shaka dingsa hta gaw, Yesu Hkristu n du shi ai majaw, hpa baw galaw ra ta, ngu shaloi, sagu rai rai, Karai Kasang masat da ai, u hkru du rai na kun, u ra rai na kun, bainam rai na kun, dumsu rai na kun, sagu rai na kun, dai manga kaw na langai n rai yang langai lawm ra ai. Dai n lawm yang, mara raw hkungga n mai galaw ai. Ya dai ni na anhte asak hkrung lam hta, Kawa Karai Kasang hpe anhte hkungga nawng ai shaloi, nang namsi namsaw n lawm tim n rai, Ja gumhpraw alu n lawm timung, n ra ai. Nang hta hpa n lawm tim, n ra ai. Rai timung, anhte a hkungga, nang dai ni nang nawku daw jau nga hkungga gaw, Yesu Hkristu gaw nang hkaw lawm ra ai. Dai gaw anhte a hkungga majing re. Anhte a nawku ai majing gaw, dai Madu re. Dai Madu Yesu Hkristu lawm jang, Hkristu hku na ngu taw nga, shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu a marang e dai gaw mahku mara ai. Anhte gaw mahku mara ai chyeju dum hkungga rai nga. Mahku mara ai hkungga, daw jau ai hkungga. Dai majaw ya dai ni gaw, anhte gaw, anhte myu sha ni gaw, anhte hkai sun hkau na galaw sha ni re majaw, dai hpe la sa na, anhte gaw la sa na Karai Kasang hpe sa nawku ai. Mi tsun sai. Dai gaw anhte a madung dik gaw, anhte a nawku daw jau ai Karai Kasang hkap la lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu lawm ra ai. Haleluya. Dai Madu Yesu Hkristu hku na sha n rai yang gaw, gade mi ndai hta grau kaba ai gumhpraw shabawn mi, sen mun wan mi sumpum da tim, Karai Kasang hpe myit dik shangun lu ai hkungga n re. Hpa majaw, Karai Kasang gaw dai lam ni yawng hkra hta nang hpe ra ai Karai Kasang re. Haleluya. Na a wenyi hpe ra ai Karai Kasang re. Shakawn ai ngu ai gaw, hkungga ngu ai gaw, nawku ngu ai gaw, mungkan ga hta nga ai ndai rung rai ni hte sha ngut wa ai baw n re, anhte she re ai, tsawra nu wa ni. Hkungga majing gaw ya dai ni anhte re ai. Nang re ai. Mu lu ai gaw, anhte gaw ndai shinggan gaw mu lu ai chyeju dum hkungga sakse hku na la sa she re ai. Ya dai ni hkungga majing gaw ngai re. Ngai gaw gara kaw na rai na ta? Hkristu a marang e. Hkristu a marang e ngai chyeju hpe hkam la lu sai. Hkristu a marang e ngai hkam la lawt sai nga jang, chyeju dum ai law myat anhte shakawn sai. Grai kraw hta hkam sha ai. Dai daram wa saw ai i? Hpa majaw, dai wudang lam hpe chye na wa a matu gaw, dai hpe, dai mahkawn ni hpe hkam sha na n re. Tim wudang lam a namchyim hpe n hkam sha wa a matu gaw, dai mahkawn ni hpe hkam sha na n re. Anhte gaw mu lu ai, lu jaw ai, lu daw jau ai ngu ai gaw myit dik ai. Karai Kasang gaw dai lu daw jau ai hta grau nna, anhte a wenyi gaw shi kaw du wa ai. Hpa majaw, htani htana nawku lu na matu re ai majaw. Hpa majaw, shakawn kungdawn ai ngu mung, dinghta mungkan ga gaw shakawn taw ai ngu gaw, sumsing a shingnip shingna hku na anhte shakawn taw she re. Sumsing mungdan a kasha ni mungkan ga gaw nga nga ga ai ngu ai hpe sakse madun ai she re. Anhte a nawku lam majing, anhte a shakawn hpa lam majing gaw htani htana re. Htani htana re, tsawra nu wa ni. Dai majaw ya dai ni anhte du sa wa sai nu wa ni, anhte asak lahkrung lam hta dai ni myit yu na matu re. Anhte hkungga nawng ai ngu hpe, anhte gara hku anhte hkam la ai. Karai Kasang gaw, le Egutu mung kaw na shawng Israela amyu sha ni hpe shalawt ai. Hpang she shakawn ai lam, nawku ai lam hpe shabyin ai. Dai chyeju she shakawn na lam hpe shabyin ai. Chyeju lum hpa lam hpe shabyin ai. Ya dai ni mung, anhte a chyeju dum hpa lam ni gaw, Madu Yesu Hkristu gaw nye a wudang ntsa hta gawng manye a gawng malai, ngai si hkam ra na malai, ngai tsin-yam hkrum ra na malai, ngai si ra na malai, ngai dagam dala hkrum ra na malai. Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta wa kau ya sai. Nsin kaw na nhtoi de, si ai kaw na asak hkrung ai lam de, woi wa sai, du sai law, ngu ai lachyum de, anhte shakawn ai lam re. Shing n rai yang, anhte a hkungga, anhte nawng jau ai hkungga, anhte a namsi namsaw hkungga mi nga nga. Dai ni namsi namsaw lawm na, Kain a hkungga n hkap la yang, ndem n hkap la ya ngu tsun yu n re. Kamsham ngut sai hpang e, le Egutu mung kaw na lawt sai hpang e gaw, dai hkungga ni hpe yawng Karai Kasang gaw hkap la ya taw nga. Hpa majaw, sagu kasha asak asai kaw na lawt sai re majaw re. Ya dai ni, Kain a Hkristan hte Abela Hkristan gaw dai ni du hkra nga nga na re. Hkungga gaw nawng jau taw nga ai. Chyeju dum poi gaw shaning shagu lawm taw nga ai. Shaning shagu gaw lit gun taw nga ai. Shaning shagu gaw pya zat hte n nga, ka manawt ai hte n nga, mahkawn shakawn ai hte n nga, hkawya hte n nga, lam yan shagu hku na nawku jawng gaw, lam yan shagu hku na grai daw jau na re, n-gun atsam hte n nga, music chye ni music hte n nga, Tinang daw jau ai magam bungli hta daw jau na re, dai mung hkungga re, dai ni mahkra hkungga re. Rai timung, na a hkungga wa, Yesu Hkristu ngu ai, n lawm ai she rai taw yang, gade ning mi anhte chyeju dum poi lawm timung, lachyum rawng ai chyeju dum poi gaw n byin na re. Ngai myit dik tim Karai Kasang gaw n myit dik lu ai. Karai Kasang myit dik ai gaw mu lu ai anhte a hkungga hta grau nna gaw, anhte a wenyi shi kaw du wa lam re. Tsawra nu wa ni, dai ni gaw jawm myit yu let shakawn nam tu re. Hpa majaw nga yin ang, ndai hpe n chye na yang, na a hkungga gaw Kaina a hkungga zawn sha rai taw yang, anhte hkungga gaw masat n sa, Karai Kasang hpe myit dik shangun lu ai lam n byin ai. Hpa majaw, Kaina gaw hkye hkrang la byin n lu ai, ngu mai tsun ai. Hpa majaw i nga, Karai Kasang lajang da ya hkungga hpe shi n hkap la. Dai gaw Yesu hpe nyet kau hte bung ai. Dai majaw, ga shaka dingsa na ni gaw Yesu Hkristu n du yu wa shi yang na ni, Adam yan Ewa kaw na yu wa ni gaw, lani mi na nhtoi hta wudang ntsa hta Yesu wa si hkam la na re, ngu ai hpe, myit mada let sagu bainam hte sakse tai let, dai gaw myit mada let shanhte gaw hkungga nawng ai, myit mada let nawku ai, myit mada let hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la ai. Ya anhte gaw galaw da ya ngut sai hpe, shaning 2000 ning jan hta galaw da ya ngut sai hpe hkam la lu ai hpe chyeju kaba sai ngu ai re. Dai majaw, Kaina gaw Yesu Hkristu hpe pyi naw nyet kau hte bung ai. Hpa majaw, Karai Kasang lajang da ya sagu hpe n hkap la, hpang jahtum e masha sat ai bungli she galaw wa, nawku hpang ai shani masha sat poi byin wa. Ya dai ni, tsun mayu gaw, anhte du sa ai ni, ndai lam gaw moi na lam gara hku mi rai n rai u ga, ya dai ni ahkyak dik ai gaw anhte re. Amen. Hpa majaw, anhte hkungga sa nawng taw re, sa nawku taw re, sa shakawn taw re, sa shakawn taw re majaw gaw, nang ngai kaw kaja wa Hkristu rawng sai kun? Question. Nambat ngai, grai ahkyak ai. Dai Yesu gaw anhte matu lai wa sai ten hta ngut kre da ya ai. Dai chyeju hpe nang chye na rai yang, ya dai ni anhte shang lawm ai chyeju dum poi, anhte shakawn ai lam, ndai nawku ai lam namchyim hkam sha lu na re. Ya nkau mi shakawn nga tim, hpa majaw n lu shakawn hkraw taw ai, hpa majaw chyeju dum ngu tim n lu dum hkraw ai, ngu yang, anhte gaw dai lawt ai lam hpe n mu. Lawt ai lam hpe n lu yang gaw, tengman ai shakawn ai lam n byin lu ai. Dai majaw, nkau mi gaw ngai praise and worship hte seng na, sharin shangun ai. Dai majaw ngai gaw tsun da ai. Shakawn ai lam a npawt gaw Yesu Hkristu kaw na re ngu. Yesu Hkristu wudang lam kaw na sha n rai yang gaw, tengman ai shakawn ai lam galoi n byin lu ai ngu. Hpa majaw yin a shakawn ai ngu Karai Kasang mung ni a bungli re majaw re. Haleluya. Ngai kam ai, ndai kaw du sai ni gaw, hpa mi rai rai, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkungga hpe mung lawm let, tinang a asak hkrung lam hpe, tinang a kraw lawang kaw na hkungga hte, tinang lu ai atsam hte, mahku yungwi hte, Karai Kasang hpe sa nawku na matu sa ai ni re ngu na kam ai. Amen. Dai majaw ya dai ni, du sa wa nu wa ni, anhte asak hkrung lam hta, ya na Kaina hte Abela a lam mi hpe mung anhte myit sawn sumru yu ga. Dai gaw, nanhte hpe ntsa jaw dat ai ga rai sai. Mahtai n mu shi yang, bai matut tam la na matu re. Dai majaw, ning re chyeju dum hkungga ngu ai gaw, mayam prat kaw na, ningsin kaw na nhtoi de sha n du yang, nhtoi ni a bungli, chyeju dum ai ni a bungli, lawt sai ni a bungli, hkye hkrang la hkrum sai ni a bungli kaba re ai. Dai hpe lu la ai ni a matu re ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, du sa wa sai nu wa ni, anhte asak hkrung lam hta, anhte shakawn ai hkungga, anhte nawku ai hkungga, anhte a ya dai ni sa sak jaw sai hkungga mahkra gaw, gaja wa Karai Kawa Karai Kasang hpe myit du myit dik shangun lu ai hkungga gaw Yesu Hkristu hku na re. Dai majaw, shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hpe mahku mara ai. Kawa Karai Kasang hpe myit dik shangun lu ai lam re ai. Hpang jahtum e, Chyum daw langai mi hpe tsun na hpung dim mayu ai. Rau myit anhte mahkawn shakawn ai gaw lawm wa sai, 116 lang na shakawn kungdawn, kaji 12, 13 re, grai tsawra ai nu ai ni hkan tsun yu ga. Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe magra jum let, Yehowa mying ningsang hpe shakawn na nngai. Amen. Dai gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw shi a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a chyeju grai law ai. Yehowa a chyeju hpe ngai kaning di dang wa lu na rai wa sa ta? Sagu la 1000 mun 1000 hte sat nawng nna, Yehowa Karai Kasang hpe nawku na kun? Yehowa gaw bai ai. Dai ni gaw da, ngai ra jang galoi mung ngai mai la sha ai da. Rai yang gaw, ngai gara hku di na, hpa baw dang wa lu na rai ta? Gara hku dang wa lu na rai ta, wa ai baw mung n re gaw. Dai majaw, hkye hkrang la ngu ai gawm hpe magra jum let, Yehowa mying ningsang hpe shaga ai ngu gaw, hkye hkrang la ai ngu gaw, nang hpe shalawt sai. Htani htana ngarai kaw na shalawt sai. Dai hta n-ga dinghta mungkan ga hta mung, yak ai hkak ai lam shagu kaw na ngai hpe shalawt sai. Hkritung kaw na mung dai ni du hkra ngai hpe asak hkrung da shangun sai. Dai chyeju ni hpe magra jum let Yehowa hpe shakawn ai re. Haleluya! Ndai mahkawn mung chyeju ngu ai re. Chyi nma pri npra ten kaw na, anhte lani mi na nhtoi hta, dai Madu Yesu Hkristu hta hkye hkrang la hkrum na matu, chyeju kumhpa kaba langai mi Karai Kasang gaw lajang da ya ai. Dai gaw kadai re i nga yang, du wa na ya, December shata, rai yang grai mu wa na ra i, Madu Yesu Hkristu re ai. Dai gaw Kawa Karai Kasang anhte nu a hkritung ai pyi naw npra n nga shi ai ten kaw na, Karai Kasang gaw lajang da ya ai kumhpa kaba re. Dai hpe lu la ai ni gaw, chyeju dum ai law, chyeju kaba sai law nga yang mu lu ai, sha n-ga na hpa baw she jaw na, asak hkrung lam hkungga she jaw na kun, ngu ai, byin wa lam re. Sara nu wa ni.